ako šta kažemo ovoga, iako šta kažemo ovoga, sve nam moramo Hadi yandı. Hadi öyle çıkıyor. Hadi. Hadi yandı. Daha yapma. Canı boya sekaya hal. Hadi boy. Ne kadar o aldı? Yok Amerika. Hey sahal. Hey sahal. Hey sahal. Mümme. Ha, silali, tamo ga nered. I džansar materinu me dobro. Kako? Pa dobro, nije loš. Kako bilo kad je kiša padala sad? Jel bilo sta kod vas kiša? Da, bilo je malo kiše. Neki su mokrili, spog šatora curili. I šatoru i vi imate gore? Da, u šatoru spavali. A šta ćeš? Takav je život, brate. Mi smo preživili po šatorima. Dok je bila vojska kad smo bežali. Ne, bolje pomizat će, jel? Vida, još jedan dalje. To je od moga brata, sin. A ove su moje deci. Ova je ona mala. A ona, žena od ovoga. Ona velika, ta. Seba. Znači, to su i unučići. Sve. Jedna familija, ako hoću da kažem. Jak je polako? To je sve polako, to mi ide na brzinu. Pani prsa, ne hoću. Ajmo još kada flaša kudar. Malo je flaša pre. Da, murinu. Hajde kreći. Hajde idemo polako. Išo. Hajde, Linda! Mišo! Hajde! Hajde! Briga, mano, ni kako ćeš. Mi idemo ovde, vidiš. Ovde ja idem po vodu, ovaj. Hajde, Rosindor! Mišo! Mamar! Još djuki zelen priveć, hod. Hajde! Sluđe na nas, sas? Ja čovjek star, ja ne mogu ovu kantu dignit gore. Kad star čovjek ne mora dati. A ne, kad tu moram, kad je sila. Pa minu haknu. Kad je Romindihlovu čas i festa. E, slušajte. Šta ću da kažem. Vi slovensko govorite, ali srpsko hrvatsko. Ova voda tako. Ona izvira iz ovog konca tu, ali nije učišćena. To je za ove dečki kad dolažio tu na fuzbal igraju ovde, tu seljaci. Oni možda to vodom ne pije. Oni imaju samo, kako da kažem, da stavio unutra alkohol pijaću, da se uhladi, da se hladi. A mi Romi, kad nemamo vodu, a mi moramo to piti. Ja bi i vodu i platio da bi oni meni dovukli do mene. Kad je ova ima vodovod mali, oni imaju tamo vodovod, samo ja nemam, jer ovakva stvar kod mene. Ja sam sad ovdje već 3 godine,
sta sam ovo precelo kupio od našog jednog Roma i to jam kupio od jednog seljaka. I sad, to nije lokacija, kažio. Lokacija nije problem. Kad daje drugima nešto, općelenik daje mene, lokacija. Ajde, i nekad, i ja bi platio onda nešto, kad samo dobijem u državu ova mala socijalna pomoć. A to sam ja sve sam napravio na dece, od dece žulje, onom barakicu. I još me ne da mira ovaj inspektor. Ne daju mi mira, još sam mogu plus platiti 500 euro sam mogu platiti još za onu ploču što sam napravio. I još pravio da će me rušiti. A da ću ja i sa decom. Ja sam imao prive kam prikolnicu 7 godina, možda bojazna. Ja sam bio gore u Novom Mestu. Kamo, gdje sam došao, na svaki zemlju seljak me tjero. Pa neću ja sa djecom. I ja moram negdje da živim. U redu, ja sam došao tu me je sestra. Imao na tu kuću. I sam došao kod svoje sestre, ali gdje ću ja dugo? Toko da baš ste vidjeli da se većinom znaš je onom dugaja. Ne samo zmanu, nisam sam mjesta. Marse su kaj se druge takvi. Nisam samo jest. Ne moram se reći, zna se da sam samo jest. Drugi su moguće bolje reveži ko jest. Drugi si bio tu Novom Mestu pod šotorom. Pa moguće si bi veste, pa po sot. Inče se jest ne bi se tu malo, tu zrihtu, ku neki se imam kuk je, ne. Jest bi moguće tu biti drugačiji. Se sam tu dreve, što se vidi za dreve, s familijom, ne. Kuk se moram, pomagat se moram. Ali ne moram je zdaj za tiste otroške doklade, zdaj vse naredit ko treba. U redu, ja si bil tudi lako bajato na redu stegom, samo me ne dovoli inspektor. Je tu kakva prvica ni. Ja što moram, nekaj išću drogom, zima pride, trese se, ko ne vem kaj, od mrzlote, ne. Otroci joga, treba sutra gre u šolo, nema ljuči, nema se kaj uprat, ne. I tu mrzlim not. Je to lepo, hajde najbolje, njegov otrok, tako koji moji otroci su tam. Bomo vidjeli kako bo rekao inspektor i kako bo rekao župan. Če bo še en tak človek, koji je bil Drnovšek, tad ga mi bomo teško dobili. Ne samo mi Romi, i tudi vaši ljudi. To je jedino človek bil predsednik, kaj je bil tlele u našu Sloveniju. I prej je bil predsednik tu za Jugoslaviju, ne se veste. Pa je on kdaj prišel u vas? On k nam nije prišel, gospodična. On je prišel pa tam, kje se je u Zagraci, kje su bili tam, pa su vaščani ih napadla. Veste, on je pol tam prišel i tudi vaščani su ga u braz upljuvali. Je tudi prišel pa kantenar je hotel njim dat, kje su tiste hisce njim podirali vaščani in to. Policija pa tudi, kaj je dela ona glavna je bila tis, ko je šef. On je bil to vse po mojem kriv. To bi moglo on je drugače. Drnovšek je pa lupo tiste kam prikolice pelju, njim tam Romom nazaj. Ko raz, i so pa vaščani ga obraz pljuvali. Obraz. Je tu kakva policija. En Rom će bo pa tam eno korozo potrgo da ga bo poju, pa voze policaj ga zagrabo za vrat, grebo za por. Je to fino? Ni. Tako imamo mi življenje tle par nas u Sloveniji. Jebemo vraga. Nam ne daju živit. Tako da bo ste veli. Sad živimo u redu kao ljudi. A prije smo živili kao pasi. Kao volkovi. Znate ste o volku? Tako smo mi prije živili. Kad su bili partizani, su bili Nemci, za nazad, su bili ove tabeli i takve stvari koje su nas pobijali. Neki dečki su bili dobri Slovenci, većinom su nas pobijali, to se zna. Ja sam mu već priču tu, za nazad, i moj otac bio partizan.
On se isto borio za ovo Sloveniju sad. No, za Jugoslavija, bio je prije Jugoslavija, bili smo sve zajedno, a sad smo rasepani. Ja se borio, a kad ti vidio da je od njegove žene brat išao po selima i tražio se kruh, on je još jedan Slovenac, on je doznao ovaj, što je bio kapetan, što Boga zna, pozvao sve one svoje ljudi u četo, treba ih pobiti. Treba je pobiti. I rekao, dečko, zašto me ubijete? Zašto si išao po silima tražiš da jedeš? A zašto ni onda čovjeku da jede? Ništa. To je bilo naređenje za ubit. I kad je on htio ubit ga pistolu, ovaj dečko se u njega nafurio, on ga stvarno ubio i moj otac pao dole u nezavest. I kad je to on vidio da ga ubio ovaj čovjek, njegov komendant koji je bio, on je pobegao kod nas u šumu i nije više bio partizan. Sad će bude partizan kad ubije naše Rome. Beži da ga ne vidiš. E tako? E to je bilo da će, niste drugo. Vi ste bili tamo? Ja sam bio tamo kad sam bio tako mlad. Mečki ko moj tamal, ete. Gdje je star moj tamal 6 let. Ja sam bio tako po osloboditvi vojni. No potem, ja da hali je mol pjeva hali vidi da našti me vakar. Ma u brašma moram mal neki spit, al pa voda al pa kai bilo. Voda prinese. Ne, bo ona prinese. He. Gospodična, ja sam se tako u tom u tišem glihu trenutku na haju ko su znam to delali. Prestupili Romi, se vede po hosti, ne? In kamar su prišli, dele za nazaj Rome, ki su živli, ki su zdaj u pokoji, su se mogli skrivati. Tut policaje su se skrivali. Pa tut od sudnika. Čega je Duboka i u hosti. Družinu, ne? Su ga zagrabili i u zapor su ga odpeljali. Brez svake problema. Po svakem je Dubo, nekter je Dubo po 1 mjesec, po 2 mjeseca u zapor. No, potem su se pa naši Romi skrivali. Sak si bao hudića, kaj kurac me zapira brez veze. No, kamo pa zdaj. Popao na enkad. Su pa res tu, takad bili tu policaji, ko zdaj, ne. Su me bolj navado za pohoslavat, Rome lovit, ne. In su ih polovili. In vse, to se pravi o novim mesti, na kamione, vse v Kučenskem rogo zapeljali. Pa to so bili kamioni polni Romov ali so bili še belogardisti zraven? Romi, to so bili naši policaji. Ne, belogardisti niso, ti so že bili po mojem že pobiti. To je zdaj bilo že po osloboditvi. Razumete? A najprej so tiste pobili tudi tam iz Kanize, tiste cigane so pobili, no to sem že povedal. Samo zdaj, v tem je stvar, ki jaz govorim, ki sem bil jaz tam not. Pa so nas pobrali v okolina novega meseca, le, okolj tudi Šentjerneja, vse v Kučenski rogu. Se spomnite, kjerga leta je bilo to potem? Zdaj sem star, no 70, takrat sem bil star 6 let, kot moj tamaj. No, zdaj mogoče vi veste, ne. Dajte mi povedati, kako je bilo to. Vi ste vas pobrali sred noči, so vas dali na kamione, kam ste... Kadar je bilo? Zjutraj, sred noči, po noči, ni problema. Kjer so lovili, da je šel na kamion, gremo gor. Ko smo pa prišli gor? To je bivel logor. Zaprav, neče ugrejen, samo ena dolina je bila, ko se jaz spomnim, pa en travnik je bil, pa ena cerkva je bila gospa, zaprav gospodična, ne. In tam so nas pustili. Potem, tiste, kjer so bili zmožni za delat, so šli delat po one poti, kamene so tolkli, hrane ni bilo, potem je pa en človek, Jure sem mu pomojal, kako se je pisal, jaz ne vem, to sem zdaj pozabil. Pa je nam gor hrano vozil, ne. Duje to, da javo to hrano, jaz to ne vem, ne.
Sa pa tako, naši Romi su bili kuhari. Ja sam bivše mehen. Sak človek je dal svojemu drugi malo več jest, ne. Tu ono kaj je ostalo malo, ono tisto čorbo, kaj ime tisto, ne vem. Tu je dal sak, je dubo eno tako malo šljeco za jest. Kuk ma se družino pet. Pet tiste šifljice. Dobro, tisto gosto mogoče niste dobili. Tu tisto samo župco, zdaj pa jej. Tu je bilo, to se pravi, enkrat ali dvakrat na dan, ne moram vam povedati, ne sem bivši tega dneji. In to se tako, tu pa ne zgodilo. Potem smo tam bili, mislim, ne dve leta ali kud, ne vem, moram tačno povedati. Ne. Potem pa prišel en oficir, romski, ki je bil oficir za vojno, pa se je poznal, tam je imel žlahto tudi gor, ne, v srednja vas gor. Ja, policija pa vedno nas stražila gor. To je bilo po zimi in po noči. Stražila, da ne bi kje Rom pobegnil dol vsak v svoj kraj, ne. Potem pa on prišel. No, pravi fantje, zdaj pa tako. Bomo zdaj videli, kaj se bo naredilo, ne. Zdaj ne strnezni, pravi, po mojem, vi tle ne boste več. Boste šli vsak svoj kraj. On je bil oficir, gospodično. On je imel svoj džip, pištolo pri sebi, vse, ko treba. Ko se on ustranil, jaz v, ne vem, v Ljubljanu, ki je on živo, jaz ne moram reči. Potem za ne par dni, vsak Rom je šel v svoj kraj. Tu ima vsak Rom svoj kraj. Naprimer, vi imate tu svoj kraj, ne? Tako je pa vsak Rom. Mi smo se tlele rodili. Isto tako, ko naši, naprimer, tele Slovenci in Vaščani, tu smo se mi rodili. In tudi nemamo nobene pravice, zakaj ne bi? A kam će jo nas utirati? Ali bojo nas utirali v Indiji, ali ne vem kaj, tam kje smo poticali. To je zaostalo za nazaj, to je dio mare, to tega ni več. Kdo pa je bil krvoločen? No, kaj ćem reči, Nemac, to se ve. No, naši partizani nekteri, ne, se ne moram reći na sazga, ne. Ker je Rome sovražil, ta ga je pospravil cigana, Roma zapravil. Mateo! Tiho! Kaj pa so delali tisti, ki so vas, ne vem, partizani, pa kaj so, na primer, kaj so počeli? Kako so vas matrali? Gospodin Zatuhola. Marsiker nas Rom je bil pobit od partizana. Nas Rom je bil navajen tudi po kmetaj fehtat. Ko se zdaj fehtat, to se ve, ne. Potem, če je bil kak partizan, tak bolj krvoločen, da je Rome sovražil, ko ga je videl v vasi, on mu ni dal več dihati. Pa niso takrat imeli pistole pri sebi, sve tiste karabine, na daleki put. Ko je pa Rom zagledal, če je bil v vas, partizan je skočil, hoj, treba ga uloviti. Vsak človek se bal. Rom je pobegnul, partizan pa kar s karabinko, to, padel dol. Pa je kdaj kdo kaj rekel, kakšen drug partizan, ne smete pobijati Romov? Ka bo drug partizan, če so bili en, dva? On je imel svoj očeto, te so bili na patrolo, kjer ga so lovili, tega so pobili. Ne? In mogoče ta tudi komendant, kaj je bil, on mogoče tudi ni vedel, kaj delajo tele na patroli. Kaj ve komandir, kaj se dela zdaj, ki gre v policaj v okolje? A ve, kaj komendir? Komendir ne ve neč. Naprimer, policaj ima svoje mesto, če ti kaj ne samem dobi, tako mi govorimo se sorte, policaj ti lahko ustreli, jadi omare. Tako so pa oni prej delali. Kaj so pa Nemci počeli? Nemci so pa počeli. Nemci so počeli pa takole. Slovenca, Zide, Rome, pospraviti. Naši Romi so bili
Tudi v logori, to so bili vse sežgani. V katerih logorih so bili? To pa ne vem. To, tam pri Nemce, kaj pa to, jaz ne vem. Pa so je požgali. Vse v peč. Samo naši Romi niso nič naredili Nemcom, niso nič naredili partizanom, po mojem. Odvis, kak je človek. Če vi boste mene, na primer, nisem lep, vi me boste sovražili, tako pa nas vrščan. Ni samo simpatičen in me ne more videti. Lele, na dobro vi. Ni dolgo tega, ne, 3-4 leta. Evo, kaj so naredili. Eno Romkinjo, mamo in ščerko so pobili dlele iz bombom. To vi ste dobro veste. Lejte, dobro, ajde, mi se menimo med seboj, zdaj, kaj do tega prišlo, kaj se dela v našo Slovenijo, ne? Tukaj je človek tam zdraven. Evo, ljudi je našoktoval, da treba Rome pobiti in stvarno so to naredili. Bombo so vrgli, kaj je zdaj od tega? Oni imajo mir. Njih so pustili, zakaj? Rome so pobili. Če bi pa vaše ljudi pobili, bi bilo pa drugače. Če bi kjerga sodnika pobili, bi bilo pa drugače. Samo Roma so pobili, ko zdaj mi pobijemo tega Štakora. Razumete? No, tako je to. Mi smo tako pa ni. Ali to ni zakon. Jaz sem že star 70 let zdravnik iz Plone hodil. In tudi svojo kartico nema za zdravnika. Zaenkrat, hvala Bogu, no. Malo čas pokašljam, kriz me res boli. No, kaj ćem drugo povedati? No, zaenkrat ni problema. Kje bo pa enkrat konc, bom pa kar papke stegnil, pa grem na svidenje dolje.